Inshuti zanjye nongeye kubifuriza kugira ibihe byiza, inshuti za Top Figure TV, nongera kubasaba gukanda subscribe kugira ngo iyi nkuru buri gihe uko izoba igiye hanze izahore ikugeraho byihuse. Rero nongeye kugaruka by'ukuri, twaheruka babwira ubuhanga bw'uno mwana, twaheruka mbabwira uburyo uyu mwana yagiye ashira hanze ibihangano bye. None reba uno munsi twongeye kugaruka kandi mbereka ubundi buhanga bushya bw'uno mwana. Mbere mu nkuru zatambutse hano kuri Top Figure TV twagiye tureba uyu mwana uburyo yagiye akora ibihangano bye akoresheje udupipiri, akoresheje amacupa ya fanta. Ariko kuri ino nshuro naho twongeye kugaruka kubereka, tugarukana uno mwana tubereka ibihangano bye by'ukuri, kandi urebye biratangaje kandi bisize n'ubwenge. Aho bwa mbere twagiye tubona aho yagiye akora ibikoresho bitandukanye, abikora mu bikoresho twavuze aho haruguru. Noneho tugarutse tubereka ubundi buhanga uno mwana agenda agaragaza buri munsi uko bukeye uko bwije. Noneho rero atweretse uburyo yakoze inyoni mu rusenda, inyoni mu rusenda. Nk'uko muriko murabireba kuri aya mashusho, hari aho yagiye akora ibikoresho bitandukanye byo mu nzu, haragiye ashushanya inyoni mu biti. Ariko igitangaje ubuho bavandimwe, mundebere ubuhanga bw'uno mwana by'ukuri, yagarutse adukorera inyoni, akora inyoni mu rusenda. Ibyo byo biratangaje cyane. Rero nk'uko nabwiye ko nzahora mbayereka nongera nyuza hano kwa runo rubuga rwacu ibihangano by'uno mwana bishya, ibihangano by'uno mwana bikomeye cyane. Rero turagusaba komenti utubwire se ibihangano by'uyu mwana ubundi urabibona ute? Ese aya makuru y'uno mwana turayakena buri munsi kugira ngo dukomeze tuyabacukumburira? Tubasaba no gukanda subscribe kugira ngo iyi nkuru izahore ubageraho uko bukeye uko bwije, kuko twiyemeje kwama tubashikiriza amakuru y'ibihangano, amakuru y'ibyamamare mu bana. Rero mwakoze cyane gukurikira Top Figure TV, mugire ibihe byiza. Mwakoze no gukanda subscribe, mugire ibihe byiza. Imana mujirbaho umugisha. Nk'uko bisanzwe rero mwari kumwe na com buri gihe kuri Top